Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Nanung Official. Hari ini kita mau santunan anak yatim aja dan juga makan malam bersama jamaah pengajian malam minggu Rumbal Aulia. Oke, sebelumnya yang belum subscribe, tolong subscribe dulu di Nanung Official biar kita saling support dan berteman di YouTube. Jangan lupa follow IG-nya. Yuk tonton sekalian videonya. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama-nama anak yang kita santunin yaitu adik Rizik, adik Lara, Balik. Ananda Bawa Anjik. Ananda Alfan, Ananda Tidur ya, pulang ya, main lagi ya. Ananda Latifah. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad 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 wa ala alihi washabbihi. Makan kasih lah. Masih ada piring. Makan. Ke belakang itu. Iya. Mas Arif, ambil Mas Arif. Duduk makan. Ayo. Ganteng lu dulu lagi makan. Video dul. Oh, Nanung. Pokoknya ganteng lah ya Jo. Taruh belakang, taruh belakang, taruh belakang. Dia belum dimakan. Buju-buret. Deh. Ya kampung bro. Yang mana Pak? Ada pisau. Itu yang biasa kantong saya kamu. Nah itu Tuh kangkung. nanti suruh godoknya jangan lama-lama. Kampung yang mana ini kampung? Nah, Warte, bukan itu takutnya lupa daun singkong. bukan itu. Oh ya simpangan di jalannya. Makanya tak ada satu kedua juga absen aja dulu. Mau cuci tangan. Biasa pakai air inian. Satu gawe siang-siang. Lanjut. Iya, pokoknya. Di itu ya. Ya udah kelar. Kata dia.